Biju Lekthe achor Jusenta Rongpharpi hempen kedam thangnat kithan tegang kedet ajok ahem atumang huprong. Pini ni pha inquirer ni lakha inquirer Chokdurbaguri constituency ke parlo Biju Lekthe arong amikar Biju Lekthe achor Jusenta Rongpharpi hempen kedam thangnat kithan tegang kedet ajok achor au somar anengso aphan kamang huprong. Lason si kedam tang ni pha 18 arni pen ahem achor pen thangnat alam avipin pen hempen ke barju ajok don arab aphan birda chipilapta Chilong ledet ajok non apor mang huprong ason sido. Achor amen Biju Lekthe artat 45 year. Biju Lekthe achor Jusenta Rongpharpi artat 31 year. Arong diring Lekthe ar somar bang hini pinso inut arluso inut. Arluso so arta 19 year old, pinso so arta 14 year old pusi. Pachini pon. Naso along achor Biju Lekthe lapen adon arapen tong sekot dalamra police station along at missing case pidamlo laso along Karbi ang long arat lapen Women Justice Forum lapen KSA at tumapan choningri pon. Laso along Jusenta Rongpharpi anengso pen tami aneng Biju Jusenta Rongpharpi nahok ledo dam sitami uthot amithanga hem along an chevang thura akaya tengning arong pen kidulong jia phan hem chevang non pisi mekri bupro pen choningri pon. Loks Mijuri pen berta pangdak pon Raja Rongphar News 24 Karbi ang Litu hanang cupai alam thike la pole lo je hidam tang tarik trainer ke parni nili hemasor dapen chubong he chengchekche dapen dam bijui lo lasi kadoga ve all kalbiang long arat atumanta nili chuningri iglo nili hemasor pan madu le theklom kusitame dak nili hem arbung war phek na pachili je phansi nili hin pen chuningri iglo nili ning thepon iglo lapen kes e tumphan lapen Women Justice tumphan lahai tumphan pen ni nang rap dunpo nang ri pidunpo pusi nili ning the parpik lo nang hem asoramen ko some nili hem asoramen ke Jusenta Rongpharpi nang men ke Biju Lekthe nang tumo somar bangan bandu somar bahini akleng abang ke hun mili Lekthe pi ake biamen ke sarbang Lekthe nang litu marta kan bandu akleng abang ke ningkan trainer ke lo aki biabang ke ningkan kri pilo kalang di tangte nang litum la adak pen hem pen dam jui pen nang litum puriar hoi pen sidami nang litum chikobor long loma nili tum puriar anda sa puna puni lo chikubor lo nili tum pan nonata na hok ta sang nam de lo si chilong rong lo mane na hok ta kubor kuri lab lo long li de lo anengso lo la si dak alang tum chubhong chengche ka pin pen si nineng ta dam jui lo kunaton done naton dam ne puriar don rap anda chiri lab lo chikhobor lab lo long thai bide lo la si anke non ke puriar hemisi don rap num tamang prong son si do lo la si kachuningri thuji ke case 8 tum han tanang ri pidun tha la pen Women Justice tum han nang ri pidun tha pusi ni tu na chuningri lo la pen nang ri pidun po pusi ni litum ta ning ke thelo la pen ni tum la nilipai nilipo sitami manghu prong son si do lo hemakisar ta akiso nilipai ta kiso hemta lang pi bang ave nineng an velo anke nilineng abang si avede ute hemta lana pi bang velo hasomar ba hinido kachiru lok pen si ke dolo hala alu so so akling bang ta non koles don long ta hadakta kiso la si neng nang na hok le do sitami hem chi bangot nang pu bang avelo nang theng bang avelo nang phansi don rap tum ta nang giri jon pro lo ne nang itin so pe nang wang tha ni hala hun mili pen sarpang ri phanang chitin so tha nang bihek pen kelam na chepadu ke pe nang pc do lang mane ko ni ek phan jin so tha ko nang ni po ni pa han thai jin so tha ne nang le lang le klem pi bang we dam pi bang we pute ma si klem pi bang do lang mane ni tum ke lapu kai ki tami nang phansi ni tum e kachiru ang selo neng na ching tum ni pai da kachiru lo neng an cho thewang we pin lo neng la sin na hong le do da me bang oi neng la an hello ni lito pakla